Nos ta wak progreso hopi poko poko riba e landspakket. Di nos punto di bista di Akshon 21 mi ta kere e reunion aki awe a demostrá e nesesidat pa e Rijkswetnan. Sin intervenshon di Hulanda nos no ta bai logra e kambionan. Dus m'a kuminsá na por ehèmpel baha gastunan di gobièrnu i hasi e sektor públiko mas efisiente. Prome Minister repetidamente a bisa ken ta bai kita yu hende fe trabou. Wel si bo no ta bai kita yu hende fe trabou nos ta bai solushoná e problema. Ta un konosementu universal ku tin muchu hende trahando den gobièrnu i si nos no ta bai ataká e problema n'e rais ta pèr tempu nos ta pèrdè. E m'a puntra por ehèmpel e representante di Ministerio di Labor kiko a pasa. Originalmente den e landspakket ta ta inkluí modifikashon, modernisashon di e LMA. Awor esei a wòrdu barí fe mesa. Si nos no ta bai mishi ku e LMA, ta tempu pèrdí. E sektor públiko ta e parti mas inefisiente i inproduktivo di nos gobièrnu òf di nos pais i nos ekonomia. Entonces si nos no ta bai mishi ku e berdadero problemanan, nos no ta bai biba e solushonnan. I e motibu pakiko nos no ta bai mishi ku e problemanan ta pasobra no tin boluntat polítiko. E manera e partido bieunan ta traha, nan no ta tuma niun paso ku por kosta nan un voto. I asina nos ta won sigui bai atras, sigui undi den debe i sigui keda sin reformá i restrukturá nos pais pa futuro. Dus pa mi realmente a trese dilanti e nesesidat pa e Rijkswetnan i ami personalmente ta konbensí ku sin intervenshon di Hulanda nos no ta bai drecha e pais ki.